tanggung jawab. Wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي نور قلوب المؤمنين بالهداية واطمأنت قلوبهم بالتوحيد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, kepada syukur maraja mappoji lao ri sesarajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iye wennie malam kedua, engka maneng nawerekki teppe ri lalenna atitta. Engka nawerekki Puang Allah Ta'ala teppe ri lalenna atitta, asehat-sehateng ri watakkaleta, laba nassabari nato pada engka hadere ri lalenna iya onrong mabbarakka. Sukkuruki lao Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng irapi ri asenna Ramalang, yattarawengngi wenninna Ramalang, yappuasangeng essona Ramalang. Itagare silessureng selletta, engka kasi de narapi uleng Ramalang. Rimakkuannaro tapakkibuna iye wettutta ri uleng Ramalangnge, iye umurutta engka nawerekki Puang Allah Ta'ala, iye ase-asengengnge engka nawerekki Puang Allah Ta'ala. Tapakkeguna nasaba madeceng. Appuasaki nasaba madeceng, aja mappuasaki, poji to cerita-cerita majai, padatta rupa tau, poji to massasa. Sa puasae nekke makape de gaga appalanna. Ada to makkeda, ai, toppena pi wattong-wattongeng mattarawe, toppena pi wattong-wattongeng mappuasa, engka misseng umuru'e, makkokkoe ajjalengnge, amatengnge padami televisi reng-reng. Madari, cuma de metta purata siduppa anggotata, napaloloki bagita, nakrimati anu bagi, kira oleh de siduppa kana boleh. Jadi ko amatengnge, de nawedding seranna ipada makkeda, malasa mettu kan? Herangi, tasselengi sedding narekko nappa mangkalika mate, pada de nawedding naipakkutanaki malasa mettu kan mate. Nasaba mate mega to malasa, mega to majappa, mega to sehat, mate. Mega to malasa, malasa majappa, majappa malasa, mega mate. Di sini masalah malebbi hadir. Yang tadi masalah wani passalama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi uswatun hasanah, kemudian manusia lao ri sininna rupa tau. Sini masalah malebbi hadir. Nasaba malam-malam pertama bulan Ramadan. Ribahasi ni masalahna puasa. Dan pada malissanni seseta. Iyaro puasae wajib ri sesana umma sellengnge, terutamana iya mateppe'e. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Quran malebbi, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Eh, sininna to mateppe'e. To mateppe'e, yo. Eh, sininna to mateppe'e, pura iwajikeng tu ri sesemu tu mennang riasengnge puasa, pada toa riwajikenna umma-umma sebelummu. Aga tujuanna? La'allakum tattaqun, sarekkuammengngi engkaki pada metau, pada macawe, pada ipegau parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi sining pappesangkana. Sining masalah malebbi yang hadir. Aga je iro riasengnge puasa? Iyaro riasengnge puasa menurut bahasa iyanaritu al-imsaku, mappareng. Jadi narekko engka silessureng selletta, idi ibu-ibue macinna lanreki melli ulaweng. Nasaba engka si modele baru. Matakko de nagenna padita, de to iparengke indra ri padatta rupa tau tu melli ulawengnge. Itellaki mappuasa menangi. Weddingngi menre ceta, weddingngi majallo, ritangi ero ceta, yawa nafsutta. Riaseng mappareng, iyanatu riaseng to mappuasa. Neke menurut agamata idi selleng ero riasengnge puasa, al-imsaku an jami'il muftirat min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi. Neke riasengnge puasa menurut agama sellengnge itu mappareng pole sininna weddingnge pabatal ri puasae. Mappammula tumpana pajjarengnge tamana wettu subuh gangka tallemme'na matanna esso. Iyana riaseng puasa. Jadi iyatu imsak istilahna idi ku Indonesia, bahasa Arab itu imsak, dari kita itu daftar-daftar buka puasa, maka dia imsak. Bahasa Arab itu imsak artinya menahan. Sebenarnya narekko melo bettuang itu salah-salangi. Nasaba imsak ta 10 menne pura imsakna tamana wettu subuh, pertama wettu subuh. Sebenarnya narekko bahasa Arab istilahnya ro tanbihun, peringatan. Tanbihun. Nekiya ni lele, iyana madissa makkeda imsak, mapparellu. Hati-hati pada imsak, tamani wettunna sempajang subuh, de wedding imana, de wedding imena. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian, iyaro puasa engka bawang dua rukunna. Yang pertama, niat. Riparellu pa nasibawai niat iyaro puasae. Narekko de niat, namuni motoki manre, narekko de nametto ri atitta melo mappuasa uleng Ramalang, de naseng puasata. Narekko menurut Imam Malik, iyaro niatna puasae mappammula wenni pertamana uleng Ramalang mannianni siuleng kaleku mappuasa uleng Ramalang, iyaro Imam Malik. Nawaitu shauma syahri Ramadhana kullihi lillahi ta'ala, uniaki mappuasang manenni uleng Ramalang karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyakiya ero idi menurut Imam Syafi'i, kebanyakan yakkereng idi iyaro Imam Syafi'i, iyanaritu niatna nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanah lillahi ta'ala. Uniaki mappuasa, nawaitu shauma ghadin, uniaki mappuasa baja. Upassenneriwi upparellunna uleng Ramalang iya taungnge nakarena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut anre gurutta, iyaro nia'e wajib mabbenni. La budda an takuna qabla al-fajr, naseng gurutta ri Nabitta. La budda an takuna qabla al-fajr min kulli lailatin min layali syahri Ramadhan. Waji'i mabbenni ipuada, waji'i namettopi ri atie. Nasaba iyaro nia'e jama-jamanna atie. Namuni de naleppa ni ero nia'e, makkeda nia'e mappuasa baja, yang penting metto ri lalenna atitta nia'e mappuasa baja. Sai. Nekia makkedana gurutta lebbi makessing dari ipasibawai leppalina seppo mani simata pakkanre taddenna lalenna atitta. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna riasengnge niat, wajib parellunna riaseng niat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tiadalah mereka diperintahkan kecuali hanya untuk menyembah kepada Allah dengan ikhlas. Na iyamua haddesae celloengngi pentingna riasengnge niat. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Majeppunna iyaro tungke-tungke jama-jamang parellu dipasibawai nasaba niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, majeppunna rupa tauwe nalalongi sesuai iya pura naniaki. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih. Na nigi-nigi tau mallekka dapureng nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa surona, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Maka hijrana iyaro nalolongi iyanaritu yolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa surona. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Na nigi-nigi tau mallekka dapureng nasaba melo sappa lino, insya Allah nalolongi nasaba engkana niana ri atinna melo mattomo-tomo sappa iyaro dalle-dalle linona. Na nigi-nigi tau mallekka dapureng nasaba engka niana ri atinna engka seddi makkunrai natinna lanre melo nabotting, yang kedua nalolongi. Nasaba engkana metto ri atinna melo lanre tubene iyaro seddi makkunrai nalolongi. Gangkanna namuni kinya hallala lalengnge nolai napakennai guna-guna. Yang penting nalolongi nasaba magi purana toddoki ati. Sining umma selleng malebbi engka hadir. Kemudian rukun keduanya puasa al-imsak. Mappareng. Jalurna bettuanna mappareng yang menahan. Makkeda dalika makkutana makkeda magi massalawa te di musi gammang, di musi gammeng. Kita gare, kita yolo kutu masigitta. Pabiasangenna bangi tette siaga. Narekko tellumi menne misalna atau duai menne nappa bang, meloki menung, wedding. Nasaba depa nattama wettunna sempajang subuh. Iyami narekko terlambai bang pengurus masigi'e, ita jatta magi terlambat je bang de magaga nasaba depa na bang, kedatangan wettue pengurus masigi terlambat bang. Jadi wedding. Ini masalah malebbi hadir. Jadi dua rukunna niat, dua rukunna puasa, niat sibawa mappareng. Pole ri sining mappareng, pole ri sininna wedding parusai puasae, mappamula tamana wettu sempajang subuh gangka tallemmu'na matanna esso. Masalah manre subuh. Iya penting manre subuh. Iyaro anre subuh e de nattama ri rukunna puasae. Nekia naanjurkan nasunnaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu anhu, pole pangulutta Anas, to rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Pada anre subuh ko nasaba majeppunna ri anre subuh engka barakka. Ai, pajaba manre subuh nasaba sunna mua. Iyatu yasengnge sunna adanna agamae makkeda, "Ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu." Riwereng appalang to pegoengngi, de naricallang to de napego'i, naekia rogiwi, nasaba de nalolongi appalanna sunna'e. Makkeda Nabitta, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Pada anre subuh ko, pada moto ko saur, nasaba majeppunna ri anre subuh e, ri sahur e engka barakka. Makkeda anre gurutta as-sahur. Narekko iyaro sahur, sinna mabbere sifattai as-sahur, sahur. Mabbettuangngi makkeda al-ma'kul, yang dimakan. Iyaro anre kanre, iyaro werenungnge, yenungnge, anre kanre, anre. Wettutta saur, iyaro engka barakka nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta saba nassabari, yukawwinu shaima, saba nassabari, napateddekiwi fisikna to mappuasae. Wa yunsyituhu, napancaji to mappuasae sungguh-sungguh pegau riasengnge puasa. Wa yuhawwinu alaihi siyam, napancaji to mappuasae malomo ri sesena palettu puasana saba purana manre subuh. Isining masalah malebbi engka hadir. Kira-kira wettu magi na magelloki manre subuh? Wettunna iyaro sahur e min muntasifil laili, mappammula tengnga benni. Wettunna anre subuh e. Naikia dianjurkan at-ta'khiruhu, ipamundurui. Aja magatti manre subuh. Nasaba engka tu biasa nappi te 12 nageso. Nappi te 1 nageso ni, gangkanna ele nappi te 9 baru kalupa buana, loyo ni. Mantu loyo. Gatti lana ka manre subuh. Magi seppo aja nasaba iya biasa makkoro sebelum baca kitta e. Kammeneki manre subuh. Tapi te 1 manre nasaba melo mega tinro e, tapi moto da subuh. Tapi mati te 9 he, baru loyo ni. Pada napangko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sahabat e, an Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, pole pangulutta Zaid bin Sabit termasuk Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda pangulutta Zaid, "Tasahharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Puraka manre subuh, sahur, sibawa surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma qumna ila salati. Wettu puraku manre subuh, nappa upatettong sempajang subuh sibawa surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qultu, nappa makkeda pangulutta Zaid, "Ya Rasulullah, eh surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kam qadru ma bainahuma?" Siaga kira-kira pallawangi antara purata saur na sempajang subuh e? Siaga kira-kira pallawangi antara purata saur atau manre subuh, tamani wettunna sempajang subuh e? Qala, makkeda Nabitta, "Khamsina ayat." Narekko mabbaca Quranko, seakan-akan mubaca 50 ayat Al-Quran. Puramu manre subuh, nappa banni tawe tama sempajang subuh. Na uwita-wita Akorangnge. Narekko mubaca biasana Akorangnge iyaro 50 ayat, de ganna 10 menit ubaca. Sekitar 7 menit, 6 menit ubaca. Nekia iyaro massidekkai baca Quranna, dari paling mangejjangnge nulle nabaca setengah jam. Nasaba iyaro arae riolo malewa napatemma Quranna nenna sesso. Iyana wassalekku magatti-gatti mabbaca, sipareddiki patemma Quranna nenna sesso. Apalagi ko melo tudang-tudang, mabbaca lempu. Sekitar 3 menit atau 2 menit. Nabitta pura napabarita iyaro jadwal-jadwal imsakia 10 menit. Tama jadwal imsake, nappa bang sampai sita, we, makessing iyaro wettu. Sini masuk kali. Supaya narekko makkuro wettu yanre sahur, de magatti malupu, de magatti malupu buah. Tapi mappuasa gangka bulu ikan kita lemah makan nafsu. Yang terakhir, nadampe kami loka palettuki. Siapa tong ka silessureng sellekku melo jokka haji, de'ga daftar punna langsung jokka iya tong. Kita menerima. Iya, alhamdulillah, rencana jamaah baja wala paspor langsung ke Jakarta, ke Jakarta perlengkapan berkas. Ya, sudah langsung jokka tanggal 4 ini, insya Allah menerima. Mendaftar ki, dia ulengnge, ya uleng eppa, insya Allah langsung dijokka uleng lima. 190 juta, semua paspor, 350. Upalettu iya nasaba deceng megang ko deceng palettu ki ko ja, ko di pada angka ko baja deceng. Alhamdulillah, megang palettu ki kadang peka mamar pada ko barakal kamani, waktu ko berpeu dari ko palettu. Iya, imani matanre dari engka, melo waktu sana, jaga, kita berusaha mati, kita dari kalian pulang ke kota Belaya, permainan yang bukan matanre tapi yang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.